So, jetzt haben wir den FC Fulham zu Gast. Und wir könnten normal gleich weitermachen. Okay, die spielen in Weiß, wir spielen in Rot. Und unsere Aufstellung schaut auch gar nicht so schlecht aus, bis auf Santon, aber der is... Ach, den können wir auch nicht austauschen. Ryan Taylor is auch nicht fit. Dann könnt ma aber Florenzi nie dort, der kann nämlich rechts außen auch spielen. Der bleibt auch daheim. Destro bleibt auch daheim. Dafür haben wir diesmal keinen Ersatzverteidiger. Na, Ersatzstürmer, Ersatzverteidiger haben wir doch. Das passt ja, aber gut. So, wir wollen natürlich unsere Siegesserie weiterhin ausbauen. Wir haben zuletzt, ja, ganz gut gespielt und einige Spiele gewonnen. Und der FC Fulham geht gleich mal in den Angriff über, abgewehrt. Ja, da kommt Nico. Karagounis. Dodo auf dem Posten. Und unsere Konter, die waren ja zuletzt tödlich. Das haben wir nämlich ganz gut gespielt. Das haben wir nicht so gut gespielt. Jetzt gibt's eine Gelbe. Gegen den Holländer Neeskens. Da waren wir etwas zu spät dran. Dodo. Da kommen wir nicht durch. So auch nicht. So, wieder Dodo. Cabaye. Jawohl. Ja, unser Kapitän haut das Ding in den Winkel. Und zur 1:0-Führung für uns. Das war der Pass auf Demba Ba. Und dann gibt er ab auf Cabaye. Ja, und der macht das. Und somit führen wir schon mal. Hangeland, Hughes. Abgefangen und gleich wieder Konter. Ronaldo. Wieder Cabaye. Ja, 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 war gar nicht so ungefährlich. So, jetzt Vorsicht. So, weg damit. Wieder Karagounis, abgefangen. Farfan ist durch. Hat freie Bahn jetzt. Und wir haben ihn immer noch. Ben Arfa. Ja, in die Hände von Schwarzer, der australische Torwart. Gut gemacht. Aber wir haben noch nicht erobert. Florenzi. Heit einmal, ja, der Notverteidiger, rechts außen. Ja, da ist er doch. Florenzi. Notgedrungen hinten eingesprungen. Jetzt macht er vorne sein Tor. Ja, das ist schon mal ganz gut. Und es ist natürlich jetzt der 2:0. Also das 2:0 jetzt. Eine klare Führung für uns. Gut. Karagounis. Das war natürlich nix, ey. Halt, was macht denn der da? Reiß dich bloß zusammen. Das können wir nicht brauchen. Wiese. Und das war Manni Petric. Ruiz. Wiese. Oder Wise, keine Ahnung. So, wieder Florenzi. Der Italiener. Freibahn. Cabaye. Auf Dodo. Ja, das war nix. Ich wollt eigentlich Ronaldo spielen. Und wieder gut verteidigt. Also zuletzt passt unsere Abwehr. Also wir haben da immer richtig gut abgefangen irgendwie und verteidigt. Und sehr wenige Gegentore eingefangen. Aber genau so muss es eben sein. Petric. Und wieder unsere Abwehr. Also passt. 1 Minute Nachspielzeit. Farfan. Ja, war nicht schlecht. Demba Ba fast zum 3:0. Jetzt müsste es normal gleich vorbei sein. Nochmal Karagounis. Ja, dann wieder so ein harmloses Schüsschen vom Stürmer vom FC Fulham. So, er pfeift ab. 2:0 zur Halbzeit. Wir führen. Was uns ganz recht ist. Aber ich glaub, ich muss wechseln. Denn wir dann jetzt Xavi Garcia eina. Gut, weiter geht's in die zweite Halbzeit. Immer noch 2:0. Und wir wollen das natürlich noch etwas ausbauen. Oh, Vorsicht, wo ist denn der Dodo? Und das war Petric, es gibt Abstoß. Coloccini. Wieder Dodo. Ben Arfa. Ja, nächste Chance. Links am Tor vorbei. War aber schön ausgespielt. Muss man auch sagen. Sorin kann flanken. Und das war abseits. Richtig. Ja, beim FC Fulham kommt Richardson für Ruiz oder Ruiz, keine Ahnung. Wiese, Sorin. Ja, da haben wir uns etwas verhaut. Karagounis, der Franzose, abgefangt und gleich wieder in die andere Richtung. Aber da kommen wir nicht weit. Petric, wieder im Abseits. Und Farfan. Ronaldo. Da ist wieder Ben Arfa. Ja, und da ist der Abstauber. Und der war abseits, war nicht abseits. Also 3:0 durch Demba Ba mal wieder. Nach dem Schuss von Cabaye, den der Torwart nur abprallen lassen kann. Das hat er gut gemacht. Ja, und somit steht's 3:0. Also jetzt im Moment sind wir wirklich richtig gut dran. Und auf der anderen Seite kommt noch Berbatov. Das ist, mein ich, ein Stürmer. Und der hat doch, war der nicht mal bei Leverkusen? Ja, der war auch nicht so schlecht. Nochmal Ecke. Wollen wir wechseln? Ich tät sagen, im Moment noch nicht. Nachher. Ja, was war denn das jetzt? Eigentor? Und zwar eindeutig. 4:0 jetzt. Also auf jeden Fall war's ein Kopfball von Ronaldo. Man mag's gar nicht glauben. Nochmal. War's Ronaldo? Schon, gell? Ja. Und dann köpft der. Ja, da hier irgendwie zwischen Torwart und Verteidiger, der möcht ihn aussehauen und haut dem am Ball in die Fresse. Ja, und von da aus geht er ins Tor. Und somit steht's 4:0. Ja, ich tät mal sagen, das Ding ist gelaufen. Nächster Fehler. Jetzt vielleicht der Ehrentreffer. Nicht ganz. Petric erwischt noch. Und jetzt ist er geklärt. Sorin. Und Ronaldo. Omert rennt, Demba Ba rennt mit. Ben Arfa ist da. Und der netzt dann ein. 5:0. Also jetzt haben wir's am Sack. Und das, ja, die drei Punkte sind uns sicher. Ja, war ein schöner Schuss. Und geht genau unten links rein. Und jetzt möchte ich wechseln. Ich glaub, Ben Arfa ist schon ziemlich angeschlagen. Dafür bringen wir nämlich Oscar. Und in der Verteidigung kannt ma Coloccini e kleine Pause geben. So, e paar Minuten hammer noch. 5:0 steht's. Oscar. Ronaldo. War nix. Petric. Ja, war ko Foul. Und jetzt Oscar, der Brasilianer. Florenzi. Ja, haut wieder nit hi. Berbatov. So, in Ballbesitz. Oscar. Ja, da bleibt er hängen. Das gibt e Gelbe, und zwar gegen Andreolli wegen Foulspiel an, ich glaub, Berbatov war's. Aber das ändert nix am Spielstand. Und wieder geklärt. Cabaye jetzt nochmal zum Konter, der unterbrochen wird. 3 Minuten gibt's noch. Und Fulham probiert's. Sie wollen den Ehrentreffer. Geht drüber. Das war, glaub ich, die erste Torchance in der zweiten Halbzeit. Florenzi. Cabaye. Abseits, oder? Ja. Da waren wir zu spät dran. Ja, da pfeift er pünktlich ab. Bringt aa nimmer viel für Fulham. 5:0 der Endstand. Da hammer richtig auf die Kacke gehaut. Liverpool verliert. Gut. Arsenal verliert. Aa gut. Die Hotspurs verlieren. Und Chelsea aa noch. Das heißt, wir sausen uffi auf Platz 2, also, und haben nur noch 8 Punkte Rückstand, muss man sagen. Arsenal hat aber wenig Tore, oder? 17 eigene Tore geschossen, dafür aber nur sechs Gegentore.